Bienvenidos a otro video. Hoy vamos a estar mostrando un slime y hacer 4 retos con ese slime. Vamos a empezar ya a hacer los retos y mostrar el slime. Me lo compré para hacer los 4 retos, para no gastar bolígrafo y hacerlo yo mismo. Mire, y está medio pegajoso. Bueno, el primer reto, yo le pregunté a una amiga de la escuela qué retos quería que hiciera en el video. Y bueno, me dijo uno de tocar el slime con un dedo de pie, y ese no puedo. Y otro es, no me acuerdo, morder un slime. Y bueno, vamos a empezar con ese, mordiendo el slime. No estoy segura. Bien, ahí ese errorcito. Los esperaré afuera. No te ilusiones mucho. No nos iremos juntos. Y el otro es algo parecido y es, vamos por el segundo. Vamos a lamer el slime. Ya está frío. Nosotras sabemos que te aseguro que su casa no es mejor para nosotras que esto. Vamos por el tercero y nos falta una. Es pegar slime un poco a una vincha. Vamos a estar usando esta vincha. Perdón, amiga de la escuela. Una compañera de la escuela me dijo que te la olvidaste, Emma. Y bueno, voy a usarla en el video. Y bueno, te la voy a devolver mañana. Vamos a pegar un poco. Ahí entonces. No. Perdón. Y vamos a sacar. ¿Suegrita? Sí, dime. Ya estoy sacando todo el slime que pegamos. Bueno, que pegué. Y bueno, ya terminé. Miren, quedó limpia. Mira, ahí también para que está limpia. Y bueno, me pica el ojo. Vamos por el último, que es el peor y el más peligroso. Bueno, tengo que ir a buscar el elemento y le digo, vamos a estar poniendo slime a una goma de borrar, que es una donita, pero sin enlace. Vamos a irla a buscar. Ya llegamos a mi cuarto. En otras palabras, mi pieza. Una cajita del McDonald's. Y aquí está la donita. Vamos a ir para allá. Bueno, ya trajimos la dona. Y bueno, vamos a cortar un poco y a pegar. Voy a cortar un poco con esto. Y bueno, vamos a hacer que esto es el glaseado de esto. Así que una parte que tengo. Miren, la dona tiene un cabello azul.
este reto me gustó. Como que me gustó, si no es feo, sino que me gustó. Bueno, vamos a comer por aquí, por allá. Vamos a hacer el pelo largo. Bueno, así quedó. Vamos a sacárselo. Ya se lo sacamos, Y bueno, esto ha sido todo por hoy. Dale like, suscríbete y comparte con niños. Ahora voy a mandar los saludos. Un saludo para Emma Aguilar, un saludo para Delfina de la Llana, un saludo para Candela Minice, un saludo para Lola Leso, que te mejores, y un saludo para mi mamá, y un saludo para todos otros mis compañeros de la escuela. Un saludo para mis vecinas, Victoria, no me acuerdo el apellido, y Morena también no me acuerdo el apellido, y Lara no me acuerdo del apellido. Bueno, los quiero mucho, chao.